میرا دیش میرا ہی وطن، میرا یرکن میرا دیش میرا ہی وطن۔ ماشاءاللہ۔ شانتی کا، انتی کا، پیاری کا شبنم۔ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 11 March 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingya Taimador boucók zibá asé, boucók Ataullah sáb, macállah. Ki dicár, gutguitta gula, enken dam uiththé báiyain. Eé? Ze zare zole fori táite de gutguitta gula. Ken? Hondilla dam uiththé. Macállah. Allaye aró taráre hefazotot rakók. Añár zobinor gutguitta gula ódde lal. Eé? Añár Arkan decór gutguitta gula ódde lal. Ze háiye te hoói fare, Arkanor zobinor hákikot ziín asé, hókdar ziín asé, hítara meçiré engorí dóijje de íbar mazé ar eri nodibó. Foran, Allar mazé ziyán foran asé, nizor jan asé, jan yían yían háñti bóle dat diyoré more. Mani, dat di more de. Bol zedún asé edin, háñtiye eddin ura de. Moribó zettót, eéne biyarame lor goré. Uçíyoré cíngin dattine mikká, datailla matailla dattine mikká mari, kuallane mikká mari, guzori guzori hé durot foran di felaibó de. Dat di more hoódde, añzi dat di more hoódde, dat di more de. Toi Rohingyar fuain zará asé, Arkanor zobinoré eri dibó de héndilla nái. Zeto dhalale zendilla hoibó houk, yián sobse betar. Gutguitta gular dam foila motta dam baijjé de, macállah. Foila motta dam baijjé de bóile gutguitta gular dam. Allaye rahámot gorók taráre. Aijja dusára pointor hotá óilde kiyán hoilé, kiccú maincé hoódde, ene faldai zagói. Hodún bengor dhoil hodún manúic asé añárar bútore. Haalot bilotoré buzí, buthur gorí ore faldi zaibói ókule. Iín añára saidde, añára goittó saidde re, milo, milo, ezzon loi ezzon milo. Ek party loi ar party milo, ezzon loi ar ezzon milo, ezzon loi ar ezzon hotá hoó. Ó Rohingya báiyain ókkol, tuáñr ficottí tuáñr bou bádda tuáñr loi milibólla asé né? Tuáñr ficottí tuáñr bou bá zodi nái de óile tuáñr loi milibólla, to tuñí ezzon maincé hár loi milibá? Ezzon maincé hár loi milibá? Zaga asé, zu asé. Homse hom milibólla, party party, doloi, netaye netaye milo. En hoilé, tuáñttí tuáñr bou óddo tuáñr foti nái. To tuñí keéngorí hár loi militó hoódde? Buzí fara foribó. Te étalla bicí, bicí netagiri goródde manúic hodún asé. Bicí neta, eto netar hotá no hoó, dar kosom. Ijjot ó héen ítarar. Kuçe tuçe, thaye maye, ebbe thoóñca honikka za boille hoó, dar kosom, ilar kutkuri bossá bori loi fartó. Ene ki goittó zade, milto zade uá. Milto goittó zabi, tottí de tor milibólla, tor ficottí tor biçi uwáddo nái. Ar ezzone lak kuthi thikkar sistem asé de. Branch, brand, hín tuáñra ezzon loi aiyóre milto hoódde né? Náki toré híntu, toré neta banai dito hoódde, milto hoódde? Tar dóil bonse na, Rohingya Taimador dóil bono na. Baade buzá zaibó de ki milibó né no milibó. Añárar dóil ítiyó powerful. Ítattú yó 200 manúic asé, 500 manúic asé, lal goijjá, redi goijjá. Arkanor zobinolla 300 manúic honikka redi gorí e foijjonto aijjó no fare. Rohingya Taimador baade. Rohingya Taimador didin ogona, hoódda no fore de, héndilla macállah. Zeddúr foijjonto añára buzí farir. Ar hono eto dóilla part giyói de, 300 manúic nal gorí no fare de, nal gorí, nal gorí. Masá ar bañdí 300 manúic nal gorí di no fare de. Gof, sanda, thiañ, bizinis, fóñti lagaiya asé beggún. Ze ziyót boicce yót. Te étalla Milibár nái. Aró osá foredde ze zikkáttu aiyé ikkáttu. Fóti ekkán mesal. Yar age bout bar hoilam de asé. Ar fótti de asé, doñr doñr sorkar ókkole Singapuror mitinot, Malaysiar mitinor mazé hoil de asé. Hóde Arkanor mamela gura decót sai zaibói goi, gura Eciyar mazé sai zaibói. Gura Eciyar mazé sai zaibói goi, en hoil. Arkanor mamela ziyán zodi híyon nifai felaito, Aung San Suu Kyi ye, gura dec cántit tái zaito goi. Híyon no nifónor zoriya gura decót sai giyé. Gura decót. Gura Bormá thíyaye Rohingya thémedho bocó Ataullah sáfore de asé, cizu thongora foribó. Cukuriya zanabar okto bai giyói. Kiyá cíkka din ti? Mog bagi loiyóre, Bormar militeri loiyóre boiyóre ek tebilor mazé saá hár. Guñçar decót, Arkan guñçar mazé, Rakáin Firi guñçar mazé, Mog bagi loi, militeri bagi loi. Guñçar decór mazé ekkánti boi saá hár. Ziín Mog bagi hoór híin ó militeri. Koumottú yían zana foitto de Mog bagi ziín hoór híin ó militeri. Ítaró kafer, ítaró Mog. Toi taró militeri, uitaró militeri. Zibáye dóribo dórouk, zibár loi baziba bazo, dunígine Rohingyare maribo de. Dunígin Rohingyar loi mukabela goríballa uiththé de. Endilla thaimor mazé Mog bagi, militeri bagi loiyóre miyaiyóre dicá goríyóre ek farat, ek carat neçi roiyé. Óine guñça Bormar mazé untú oindora di roiyé. Guñça Bormar mazé untú oindora di roiyé, bekkún lorai soler. Itará nizam. Yiánoré buzí so. Hé hísafe guñça Arkanor mazé zedún Mog bagi asé, beggúnor militeri bagittú farai farai Mog bagi aiccé de, ódode Rohingyare maribo de. Guñça bagi thiya zodi selendor e zagói, ze ze durot asé, hé duror assong dibo itarare, Bormaye, Rohingyare no dibo. Dileyó abar nela di felaibo. Tuáñrare bana eto dinolla dhaikkílam de en hobo de. Héndilla dhairek. Te hétalla Mog bagi edde Borma bagi dunúwa boiyóre saá hár. Onora zaga zaga zai zaiyóre Mog bagittí thiañ loi dalali gorór. Ki hoódde koumoré bula butki dór. Koume nodóredde yéna. Oste dóitto buli. Koume nodóredde yéna. Hoto dóilla manúic yá kemor mazé fakkár. Kemor mazé e hoto fúat gorí boiyóre erait gúm zai no fare de manúic yá kemot ai neçi roiyé. Kiyólla? Woktoye bahádur bana de maincóre. Ehón bahádur boni giyói tará étalla. Tóile cis yíanoré báfo, añárattú ehón ehón gorá foredde ki? Yían nogorí óne añára ki gorír? Añára ki gorír? Yían bicí zorurot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.